Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang yang mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala bukanlah orang arif, orang yang memperolehi isyarat lalu merasakan Allah Subhanahu wa ta'ala lebih dekat dari isyaratnya. Orang arif adalah orang yang tidak menyadari isyarat karena fana dalam wujud Allah Subhanahu wa ta'ala dan diliputi oleh syuhud, penyaksian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pembahasan kita ini adalah menggambarkan keadaan orang yang berjalan pada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala dan sudah pun mengalami hakikat-hakikat. Tetapi cahaya hakikat masih menjadi hijab antaranya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pengalaman tentang hakikat menurut istilah tasawuf dipanggil isyarat tauhid. Isyarat-isyarat tersebut apabila diterima oleh hati, maka hati akan mendapat pengertian tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Isyarat-isyarat demikian membuatnya merasa hampir dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang merasa hampir dengan Allah tetapi masih melihat kepada isyarat-isyarat tersebut, artinya masih belum mencapai makam arif billah. Orang arif billah sudah melepasi isyarat-isyarat dan sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak boleh diisyaratkan lagi. Makam ini dinamakan fana fillah atau lebur kewujudan diri dalam wujud mutlak. Dan penglihatan mata hati tertumpu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala semata-mata, yaitu dalam keadaan tiada sesuatu sebanding dengannya. Tidak ada nama yang mampu menceritakan tentang zatnya. Tidak ada sifat yang mampu menggambarkan tentang zatnya. Tidak ada isyarat yang mampu memperkenalkan zatnya. Itulah Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak ada sesuatu apapun menyerupainya. Maha suci Allah Subhanahu wa ta'ala dari apa yang disifatkan. Murid yang berjaya dalam perjalanannya mengalami berbagai-bagai hal. Pengalaman tersebut datang sebagai isyarat-isyarat yang tiba-tiba saja tercetus di dalam hati. Dan hati tiba-tiba saja dapat menangkap sesuatu yang gaib dan berkaitan dengan ketuhanan. Pengalaman hati tersebut mencetuskan daya tafakur. Hasil dari tafakur dapatlah dia memahami tentang Tuhan. Pengetahuan tentang ketuhanan itu membuatnya merasakan hampir dengan Tuhan. Murid pada peringkat ini dapat melihat kelebihan tauhid yang Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepadanya. Ini menunjukkan dia masih berdalilkan pengalaman kerohaniannya. Secara tidak sadar bagi mendapat penjelasan tentang tauhid. Berbeda keadaannya daripada orang arif billah yang tidak lagi melihat kepada tauhid karena dia sendiri telah fana di dalam tauhid. Orang arif billah mencapai kefanaan yang mutlak setelah melalui 4 peringkat kematian, dipanggil mati tabi, mati maknawi, mati suri, dan mati hisi.
Mati cara ini bukanlah kematian tubuh badan, tetapi ia adalah pelenyapan segala sesuatu selain Allah secara berperingkat-peringkat dari alam kebatinan seseorang. Dia diistilahkan sebagai mati karena pengalaman demikian hanya berlaku setelah rohani seseorang dapat melepasi kurungan duniawi dan masuk ke alam kebatinan yang mendalam, atau dikatakan dia terjun ke dalam dirinya sendiri. Rohani manusia bukanlah satu ruang seperti ruang-ruang yang ada di dunia. Rohani adalah latifah Rabbaniyah, perkara gaib yang sangat seni dan dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya Allah yang mengetahui hakikatnya. Rohani boleh dihalusi kepada beberapa peringkat dan akan dijelaskan sebagai berikut. Peringkat pertama dinamakan latifah kalbu atau hati, yang menjadi asas kepada semua latifah-latifah. Dia juga dinamakan tubuh batin. Peringkat yang lebih mendalam dinamakan latifah roh, yang dibahasakan sebagai roh hewani, yaitu nyawa yang menghidupkan tubuh badan. Latifah roh menjadi batin kepada latifah kalbu. Batin kepada latifah roh pula dinamakan latifah sir, yang dibahasakan sebagai roh insani, yang memperbekalkan bakat kehidupan kepada roh hewani dan seterusnya menghidupkan jasad. Batin kepada latifah sir dinamakan latifah kafi, dan batin yang paling dalam dinamakan latifah akfa. Bila terbuka medan latifah kalbu, hati merasakan mati tabi. Kematian cara ini membuat pikiran tidak aktif. Hati mendapat keasikan tentang alam gaib, dan alam keasikan itu pendengaran zahir tidak memberi kesan kepada hati dan pikiran. Dia tidak mendengar apa-apa lagi kecuali suara hatinya yang menyebut Allah, Allah, Allah. Kemudian tanpa dipaksa-paksa lidahnya menyebut Allah, Allah, Allah. Dan setiap kali dia menyebut Allah, hatinya merasakan seolah-olah Allah menjawab seruannya itu. Pada peringkat ini, kesadaran diri lenyap di dalam lakuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemikiran, perasaan, dan keinginan tidak berfungsi lagi. Semua perkara terhapus, yang ada hanya nur iman dan tauhid. Hatinya menghayati tiada yang berbuat sesuatu melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam keadaan demikian, dia menghayati firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal Allah menjadikan kamu dan benda-benda yang kamu perbuat itu. Quran Surah As-Saffat ayat 96. Dan tidaklah akan berkehendak kecuali jika dikehendaki oleh Allah. Quran Surah At-Takwir ayat 29. Orang yang memasuki alam kebatinan peringkat ini, dia melihat pergerakan yang terjadi pada dirinya berlaku tanpa dia merancang, dan juga dia tidak mampu menyekat dari berlaku. Keadaan sama seperti orang yang melihat dirinya di dalam mimpi. Dia tidak berkuasa menyuruh atau melarang apa yang dirinya lakukan di dalam mimpi itu. Dia seakan-akan melihat orang lain, bukan dirinya sendiri. Pengalaman yang seperti di dalam mimpi itu dialami secara jaga oleh orang yang mencapai fana peringkat pertama atau memasuki suasana mati tabi'i.
oleh sebab dia melihat dengan jelas dan yakin akan perbuatan dirinya terjadi di luar bidang kekuasaannya, maka perbuatan itu dinafikan keluar dari dirinya dan diisbatkan kepada perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia menghayati bahwa Allah jualah yang melakukan segala perkara. Setelah melepasi medan latifah kalbu, seseorang itu masuk kepada medan latifah roh. Dan jika diizinkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia berpeluang mengalami suasana mati maknawi. Dalam suasana mati maknawi, penglihatan mata zahir dikuasai oleh penglihatan mata hati. Mata zahir tidak lagi tertarik kepada alam benda. Dia seolah-olah melihat cermin yang ditembusi cahaya, maka sifat-sifat alam benda tidak berbekas pada pandangannya. Ketika mata hatinya memandang kepada sifat Allah yang maha sempurna dan kekal, kesadarannya terhadap sifat dirinya hilang dan dia dikuasai oleh suasana sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penghayatan hatinya pada ketika ini adalah tiada yang hidup melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepanaan pada peringkat ini membuat seseorang melihat kepada keabadian. Dia tidak lagi melihat kepada jasad yang akan binasa dan tidak juga kepada dunia yang bersifat sementara. Dia dikuasai oleh suasana rohani yang tidak akan binasa, karena rohani hidup menumpang hayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah melepasi medan latifah roh, dia masuk kepada medan latifah sir. Dan jika Allah Subhanahu wa Ta'ala izinkan, dia dapat merasakan suasana mati suri. Dalam suasana mati suri, segala kewujudan yang sementara dan sifat kemanusiaan terhapus dari alam kebatinannya. Dia masuk ke alam gaib yang penuh dengan nur ilahi. Nama Allah Subhanahu wa Ta'ala berbekas pada hatinya dan dia menghayati kenyataan tiada yang terpuji melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang mengalami kepanaan ini sudah terputus dari sifat-sifat kemanusiaan, maka lahirlah perwatakan yang ganjil dan aneh, tidak sama dengan tata susila dan adab masyarakat. Cara dia berpakaian, makan dan minum tidak seperti orang kebanyakan lagi. Percakapannya sukar dimengerti dan kadang-kadang menyinggung perasaan orang lain. Mungkin juga terkeluar dari mulutnya ucapan yang pada zahirnya bersalahan dengan syariat. Setelah melepasi latifah sir, seseorang itu masuk ke dalam medan latifah kafi. Dan jika diizinkan Allah, dia berpeluang memasuki suasana mati hisi. Dalam suasana ini apa juga yang mengisi alam ini lenyap. Dari alam perasaannya tidak ada lagi pemikiran, perasaan, bahasa, ruang, masa, ukuran dan rupa bentuk. Dia mengalami suasana yang kosong, tiada isi, tiada rupa, tiada bahasa dan tidak boleh diperkatakan apa-apa. Dia menghayati suasana tiada yang maujud secara mutlak melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua yang lain dari Allah Subhanahu wa Ta'ala binasa. Wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak binasa. Keadaan kerohanian pada peringkat ini adalah zat yang kosong dari makhluk, yang maujud hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah melepasi suasana kematian dalam 4,
Setelah melepasi suasana kematian dalam 4 latifah, itu seseorang itu masuk kepada batin yang paling dalam, yaitu latifah akfar. Dia sudah melepasi suasana fana dan masuk kepada suasana baqa billah atau kekal bersama-sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia senantiasa bersama-sama Allah, baik ketika jaga maupun ketika tidur. Segala gerak-gerinya merupakan ibadah. Mata hatinya senantiasa memandang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesibukannya dengan apa jua urusan tidak melindungi penglihatan hakiki mata hatinya. Tampak nyata baginya tiada yang berkuasa melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiada yang berkehendak melainkan apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada daya dan upaya melainkan daya dan upaya yang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala sesuatu datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan kembali kepadanya. Mata hatinya melihat bahwa segala kewujudan selain zat Allah, sifat Allah, perbuatan Allah, dan asma Allah Subhanahu wa ta'ala hanyalah kewujudan yang tidak berhakikat. Inilah makam arif billah, yaitu orang yang benar-benar mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.